Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihita na hinaholongan di debata, jamita tu partang yang ataon, imana tersurat di Poda Bidusada, ayat 10 toluro di ayat 15. Poda Bidusada ayat 10 tolu rodi ayat 15. Taja hamargat tisorin tapai hutihut hatana songonom madidok. Maragam ma arta akana arga dapot tita gohatta majabutta tabat-taban. Mabitu mahoni tamanami sisada puro mahita sabidu. Aliyanaha unang ma oloho sauduran rapdohot nasida paholang tagona pak musiad dalan nasidai ido yang go sahatna horas madhita saluhutna damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus ragam nuaeng akana masa di bagasa parnguluot tahun godang do halak gabita rabat mangulahon akana dinggan hola binahen ni akai laila binahen ni saluhutna panugunoguon ni haportibion godang do halak nagabi sudat dinalaho mangula kaulaon binahen ni saluhutna hinauli hinadinggan ni pangatusion ni haportibion isarana rupani apalagi nuaeng ngamulai dipikiri taringot songo dia mamangatasi parjujion lumobi majuji online nama bahen godang aka rabbana posope gabi madabu do tuganup nasa akana humurang dang dipikir hobbe ganup nasa masa depanna alana dang boy taraloni ganup nasahita bohama samonang songon sahalak na poso rupani na mangaratto ibana tu sadaluat rencanana bolosian huta paladinggan duri tangiah konon jala di bagasar rohana pikiranna guguna di lehon asawui berhasil ibana na mangarattoi asadong si tongosokku tuinokku pangitubu narohana amang inang dinggad do ibana namang ulay say torus do diusahaw ni ibana naman nabung alay sa datiki pajupa may ibana do donganna kebetulan mangalewati sa dakudi di kudi di bereng muse donganna pajupa madongat tudongan ujungna pungu mahalaki lima halak buat mak inna barhuay asadong si kocokon asadong si bagion asadong si bereng-berengon asadong si tilikon ninna dibuat mak dibagas rohani pangaratto sinakaning doli-doli atik boha tahe monang lam tabbana hulehon tu natorasu ninnaibana alai salpuma bornginari sahat tu manugu nai dang marna sidung nasida namar meami baujungna selesai matong ate dangadong dapot na agia aha alai gabi luangan tu ibada siapa taong kos namula pesodong be ima tabuni na mangaratto alai ongkos mula dangadong ima hatai amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus di podahon Raja Salomo do tuganup nasa rabbanau poso termasuk tuakayanak konna songon pamudayon ni debata tuhita jolma
Songot debatama nagabi ama, jalahita jol mama nagabi anak. Holong rohani amai marnidahita. Holong si tutup. Makana saya dong dona tua-tua nama dok. Bereng-bereng dongam mudah. Unang asal mardongak ko. Nina. Gitu kan? Mulubuin yan na cocok mak. Unang niyan na songom maralo tupartod diyon. Unang niyan na songom maralo tuganup nasa akapardagingon. Unang niyan ate alay na ding ganima na cocok madipartod diyon na ding gambanian manadadat berubah man yan asa songon nasuman iboto mabay sangap na tua-tua sangap nang simatua iboto marlopes denggan mamake madar ate amang inang na hinaholongan alay songot dia ragam niya kanamasa pajupa di pardalanan di parnguluon ujung na marsita dama oma ngahubuan na naing parumemu songon nasing dohu bereng liak na bapa inakan so iboto marlopit tangan martangiyang enabohadoi buhama buano noma dang perlu bei nau perlu ya roha nama enga jatuh cinta tu sinda omma alanida mang dainang adong pembatasan dang nama dok na suboi dongana manangisi alai buasa tunaposo di dok songoni ala somal na ganup nasa akanaung toras maganup nasa kahapor seaon na merpungu pe ibana doho akana humurang dang doho ibana hurang merpungu pe ibana doho akana jugul dang doho ibana jugul merpungu pe manang doho tise dang berpengaruh alai bulu boy mempengaruhi kata alani memang diganup nasahita jolma dengan si tutu patogu honjo ganup nasa hapor seauta asatangjo hapor seautai asatangjo hapor seautai ai hapor seaunido napa malupon ima topik ni minggutta laos ima topik ni jamitaon doho jamita tuari minggu pe hapor seaon napa malupon ahadona didok nadisi dakola sahi pamata ngamanginang molo yanak kon di Raja Salomoi doho akanaposo na di idana uparah dosahi na di doknai ahamai kebobrokan moral kebobrokan mental hasisiga ni pangalaho hasisiga ni pangalaka hasisiga ni ganup nasa pangatusion ima na humurang ima sahi na ubalga alania hado masa si songoni ima parbueni dosai ate ima nabinahen di dosai diula maganup nasa akana humurang diula maganup nasa akana maralo tuhading ganun masama akasi songoni sapi adong dodamang dainang bolo tabigi baritai nama dok biar aja lah dibebaskan aja itu yang main judi inna kan ipa sobu maisi sebenarnya manginang maul do pamagohoni ate maul do pamagohoni manang songo dia pena martaru taruon aha pe boido martaru bainon ate itu kan marluba majohita isi perjulu makidup inna isi monangan non oh dabo imana monang ma juara dabo matarunai ate berluba majohita isi perjulu selesai mangan ate isina selesai perjulu mangan berarti dang gimana manuci piring indah kan mulai tong omat tong ipupuk siapa yang terlambat makan cuci piring ya indah berlujung matong ujungnya porotan lupa minum ate
Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, makana dinalaho mangalehon ganup na sa pangatusion petugeleng, memang ikom mana do, ikom manap. Aha mana parjolo si baenon. Pangatusion taringot tu songo dia do nadinggan. Pangatusion songo dia do mabahen asaibana pang dinalahu mangadupi ragam ni ganup nasa akaparngoluon. So tunggabe salah pangatusion ganup nasa dana. Makana boloh ya tabiki tawai ma perlomba bah idia perlomba di huria ahama judul naon pesta lupuluk do hitato ni do kan marulupuluk do alai di bae perlomba non marungut-ungut artinya lomba marungut-ungut isi mah juara sada sektorna ate kabahaya doi ate bolo hita jago-jago sudah ada ngarong sektorna nasongoni ate deu-deu mana sujono ate damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sotung dia nadong besongoni ngamulai lamago mau lihat dari Tuhan laos songoni manian taguruhon saluhut naganup nasa akan adinggani molo lam kompak kita lam sada hita lam tudinggan nama ima pardonganon nadinggan alai unang ma pardonganon akana humurangi molotung peadong akadongat tanah humurang boy mania kita muse gabidongan na nugu-nugu ibana mula tudalan nasit tongi damang dainang didok maragam ma'arta kana argada potita gohatta majabut tatabat-taban mangarampas tabat-taban artarona dilulune artarona nilubana artarona rumikot coba kita majo rikot do arta di hita rikot do hepeng rikot ate rikot doi rikot do hasangabon rikot hagabeon rikot ate rikot hamuraon rikot gudang jol mamadok sadalat dui walau hurang sada sian natului gabi hurang do ate iko lengkak maniani ninna suku-suku namanginang saru padohok sada tawai maju ilustrasi na adong masada keluarga on yanakon na torop songonu pasai ate maranak 10 pitu marburu 10 lalu ipapu sudah sedia 75 halak 2 klub ate boy marbula mamora di hagabion ulaon na denggan sinamok na pegodang ate alaya hana hurang ahana hurang di bana adong ahamana hurangi gudang ate gudang ya nakon na gudang na hurang gudang artana gudang tong na hurang sangat bah ninda kurang sangat do eso sangat bitikih kumanang tuya lawa mangurus samu sudi bagurak kuamu itu pada bata gabi anak kokku inda bagurak kuartakku suruh sokku inda hati ale martangi yang mai mana Tuhan leo mau dia usangap ajari mau ninai mana ya lu situani hatop hati alai sada sarakna ninna molo hulea tuho sudi arta portivion boy mai hupasahat ayaw do namar kuaso di sini na Tuhani alai sugut tang pola hipas pamatang mate inna bah ulang songoni Tuhan ninna makan tawar menawar mo molo songoni doang pola yawi ninna amang inang na hinaholongan boleh suku kita muse argado hepeng 200 juta boleh suruh kita mamilit hamu sude ruas ni huria pilit tamu mak
hepeng 200 juta do, mana ngulu muna. Boleh na waru hera-hera. Ise nama milik hepeng 200 juta, berarti na, dung dijalui, pitor salpu mak. Ate. Alai ise nama milik ngolu, dah berjuang mak. Huleo pehu tu ho ngolu, huleo pehu tu ho murna gajang. Alai, boy maho, dinalaho, berjuang mamake ngolumi minna. Amang inang lahina holongan. Sudido rahita mabilit tumakom maulilong ngulu. Songodido ganup nasahita pe artana arga dinggamai. Arga do arta dihita dinggamai suku-sukunna ahado naum marga ahado artai ahado artatta. Sudena pinasahat ni debata sianibana doi. Ate, apalah sapiltik subui bonot tatusan. Ate, sapiltik. Narahe nama kali amang pajahitan nahinaan ubereng maga. Aw no pikir ulah seru na manginang. Songono do hape bolo mati. Naung itano mi bahape na. Songono ima. Nai pedang jelas manang songon dia. Si malolong na pedang binoto manang naung tu dia. Ate. Buhi na pedang tidak dabe holanahan nama. Alengamar birong beka. Alo sosanga bidi payas. Cetano pula totano. Artinya garup nasa natabuat di Portibion sudah doi tinggal di tanon. Ate. Paima roha hehe sugut. Ayu urusanan nomai dah kuboto dope bohano ceritana nasia gabe naga sia tano boy gabe mula musi gabe jol mado mana kolato dido di surgo alaina pasti molo padok ni hatani debata marhite-hite buku nabadiai adong do haheheon ni pamatang. Nate. Adong do haheheon ni pamatang. Alai diganup nasa akana hehei na porsea ibana magulusa leleng-leleng na. Alai ganup nasana soporsea ima ujungna. Ima ujungna manang panguhuma bolum muse. Dan adong istilah songon nasi ngamanginang. Songo dia bebel ganido sata sudedo non disesa. Ate sudedo disesa non. Alai dung sesan do dusanai marhite-hite panguhuman baru pe masuk tu surgo. Artinya nauti dosana berarti satu kima di panguhuman. Nagudang ba liling ma di panguhuman hira-hira songoni. Dangarong songoni di istilah dita. Manang namar putar-putar Portibion. Dangarong dope huboto. Artinya mulai sian opung ni opung. Berartina todi ni opung mudoho. Dangarong dope madok songoni. Ala gudang do nama dok. Ho na jolo halak Jepang go. Inna kan? Ho na julu halak Jawa do, sonari halak Batak. Na julu ho Jepang, sonari Indonesia. Ho hinadu na menjajahami sangain na musekan. Tong perbadan. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok dia sapulopati, buatlah undimu ke tengah-tengah kami, satu pundi-pundi bagi kita sekalian. Ate. Merpitu maho di tonga-tonga nami, sisa dapuro mahita sudina. Ate. Artina, toe mak tabai mataru hosude ngoluo pehira juji mamereng isi mai alaya dong hata anggia mak monang mudah-mudahan ate sude memang ngatur strategi buhama sabonang hidup ini bukan seperti undian ate dang nani undi hita contoh tabuat majo uang lugam. Di uang lugamon gambarnya harta harga 500 ikan harga 500 na do gambar di jabu teh balik naik coba isi mamilik jabu mangulu masang liling nak ete isi mamilik harga 500 na dang mangulu be inna dang songoni ngulu tau namang inang hidup ini bukan untung-untungan ete alai nguluon
memang na dilehot debatado hanguluad di hita. Bukan untung-untungan. Masa marut tungawati boha, hucuba jo hanglang ko pala 100,000. Mana 10 lebar, ina kan contoh kan. Songon namar nipi yo baga dunia nipikin na. Hape namar nipi-nipi do. Damang dainang nahinaholongan. Didok muse aliana haunang ma oloho sauduran rapdoho nasida paholang tagona pak musiad dalan nasidai. Siad dalan nasidai. Dang berarti Allah humurang dongan dang boy donganan. Alai dalan nai unang itai huton. Cara nai ngulu nai unang tai huton. Siapapun bisa kita berteman. Haruna berbeda hapor siau boy doanon. Berarti haruna ganup nasaka panakupe boy dohanon. Alia dong do halak madok, di dong anak panak kuasa nong itakku na diba, indah kan? Di dong anak perampok, kuasa nong rampok iba, hatana julu mei. Ale bolo hatan wang daw. Ala holong ido nasiat debata di baga sapar ngoluota, tadongani manangise, jalamar hite pardongani otanian, anggiat ibana muba. Jadi songon naposonak kaning, nang pemarasing-asing hapor siaon na, cinta beda agama nenei, ate, bulu-bulu di mana berpengaruh. Ali gudang do halak dang gabe berpengaruh ibadah do dipengaruhi. Itoru DKI mau istilahna kan. Isarak tu dia olo itu sih. Ate hirang itabet kiri kanan gitu tong kan. Dang arung pendirian, dang adu boy mandiri bana di hasip tongan. Alani dihitana hina holonga di bagasan Tuhan Yesus. Sahi naubalganai nunga diteya Tuhan Yesus nunga ditobus Tuhan Yesus gandup nasahadu sautai marhite nadurus mudarna di dolo Golgata dihau pinar silangi sahi naubalgai nunga di pamalum Tuhan Yesus alani mauliate madi debata unang manian pakorhon doho parbue ni hadu saunibe ngolutak alai pakorhon ni hapor seau di Yesus Kristus ima nagabe tadi tada takas digandup dasa pargoluan ya kana porsea pasu-pasuon na do hita manotong saliling mangulu hita di portibion manopot pasu-pasu na gudang las ni roha na manotong saliling-liling na amen.